Көмүс күһүн 2018 атыы-эргиэн бүтүн Арассыыйатааҕы быыстапкаҕа Саха сирэ бэрт ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Артем Александрович Александров, кыылы-сүөлү иитээһиҥҥэ уонна племенной үлэҕэ департамент салайааччыта. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит уонна дьэ бу быыстапка туһунан биһиэхэ сырдатыҥ эрэ. Улахан махтал. Бу ый тохсус күнүттэн 14 күнүгэр диэри дойду сир тэбэр сүрэҕэр Москва куоратка бу сүүрбэһис төгүлүн тыллар көмүс күһүн ярмарка буолан ааста. Хака иһириттэн тыа хаһаайыстыбатын министрэ уонна бырабыыталыстыба председатель солбуйааччы Белозеров Денис Георгиевич састааптаах алтан тахса киһи баран кыттыыны ылла. Ол иһигэр нэһилиэк баһылыктара, усаха халайааччылара, оннотон аһы-үөлү оҥорооччуларбыт биһиги основной сүрүн бу хастааппыт буолла. 200 тахса араас ас көрүҥэ, 14 тонна ас-үөл тиийэн быыстапка кыттан уопсай бу түмүгүнэн 47 медаль тигистибит. Ол иһигэр 35 кыһыл көмүс уонна сэттэ үрүҥ көмүс уонна 5 бронза медальгэ тиксэн уонна ону таһынан бу ярмаркаҕа сүрүн кылаат иһин бу Хахайна бырабыыталыстыбата гран-при хаһайынан буолла. Оттон үөрүүбүт сүдү улахан. Онон бу биһи хаһайыстыбаларбыт маны таһынан кыттыын эрэ таһынан бу атын регионнары кытта опыт атастаһан, билсэн-көрсөн, ону таһынан бу тэрилтэ салайааччыларбыт Агромаш, Крокус Экспо буолбут техника уонна бу оборудование выставкатыгар дьоннор эмиэ соглашение баттаһан үлэ-хамнас тэтимнээхтик барда диэн этиэххэ наада. Ону таһынан бу ас үлэлэрэ буолбакка 69 павильоҥҥа ВДНХ-ҕа 69 павильонугар племенной дьиэ кыылын араас көрүҥнэрэ кэлэннэр бу балтараа тыһыынча кэриҥэ тэрилтэ уопсай кыттыыны 64 регион ону таһынан бу тас дойдуттан киирэн хүрбэччи киһи киирэннэр атын регионнар киирэннэр юбилейнай хүрбэһис мероприятие буолан үрдүк үрдүк таһымнаахтык ааста диэххэ наада. Онтон дьэ быйыл Саха сирэ тугунан соһутта? Саха сирэ бу быйыл буоларын курдук продукциятын саҥа көрүҥнэринэн копченый атын көрүҥнэр, балык араас көрүҥнэрэ, ону таһынан бу Сахабулт тэрилтэтийэн биһиги түүлээх түүлээхтэрбит бөрө кыыл тириитэ буоллун араас площадкалары тур киэҥ площадканы туруораннар дьону сэргэни соһуттулар дьон тоҕуһара мустан ону таһынан биһиги бу дьүһүйэн ыллыыр хомусчуттарбыт подлужнайлаах тиэннэр үрдээх хомуска оонньононнор дэлби киэргэтэннэр норуоту күүскэ тартылар диэххэ наада открытиены буоларын курдук ону сыалаҕа правительство председателя Российской Федерации правительства председателя Медведев уонна тыа министр Патрушев арыйбыттара онуттан бу атын регионнары тэҥнээн көрөр буоллахха кинилэр быыстапкалара уонна тэрээһиннэрэ хайдах барарын биһиги барытын кэтээн көрдүбүт. Бу 12 чыһылаҕа биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич кэлэн кыттыыны ылан кэрийэн барытын көрөн сиһилии билсэн уонна ханна хайысхаларга үлэлиэхтээхпитин информацияны ылан сэһэргэһэн үрдээх эмиэ истиҥ кэпсэтии буолан ааста диэххэ наада. Ото этэллэр дии Москва олохтоохторо анаан-минээн бу Саха сирин бородууксуйатын үрдээҕин диэн кэтэһэллэр эбиттэр. Оттон Саха сирин биллэр дойду буолабыт биһиги бу регион буолабыт Россия онон биһигини кэтэһэллэрэ оруннаах бары кэлэннэр бу биһиги оҥорон таһаарар продукциябыт качествотын бастан туран качествотын сэҥээрэллэр уонна бу сонун аһылык буола биһиэнэ. Инньэ гынаннар ыалдьыт олус элбэх тоҕуоруһуу мустуу уочарат олус элбэх таһырдьа буолбут павильоммутугар атыы-кутуу сүрдээх тэрээһиннээхтик аста диэххэ наада. Ону таһынан Госдумабыт депутата Галина Никитьевна Данчикова кэлэн барда. Именно биһи павильоммутугар бу хахайрын продукциятын атылаһабын диэн тахсан биһиги кирдээн биэрэн көрөн истэн. Сепотон Артем Александрович бу үтүө сарда кэлэн биһиэхэ сиһилии быыстапка туһунан кэпсээбиккэр уонна улахан ситиһиигитинэн өссө биирдэһигини эҕэрдэлиибит.